Mama, good morning. Good morning, Salvia. Good morning. Ei, tam khe kaja bo? Nini sati bo tam khe kaja? Sitrang khalasa. Era, kekhe wngkha. Hindi. Morning. Phung kaham jotono, haino hai lamsago chini vlog o, hello mama. Tabuk khai thanglainani bagwi, bini moiso thanani bagwi ready wngwi tonglaio. Hwnkhe chwngbaikha mairok chawi akoine jotono ready wngjak tabuk. Hwnkhe manwi to motamuti packing miyano complete wngjak, hwnkhe tei bad baki rok hwnkhe tini khaibaikha dati bachawi nai, hwnkhe bo tukui musui mairok chabaikha, mairok chabaini tabuk eko ready wngwi tonglaio, sida ba bai kutukjagwi tongo bo, dati bachaya, dati ready wngya hinwi nai. Hwnkhe babu hwnkhe yang yang thangnani hwnkhe borok to datino bachalaio, datino tam tam khailai jotono ready wng pailaio, hwnkhe ba bo khai doti bachaya hinwi kutukjakha bo, taisa ang bai thuya diba, hwnkhe ang khwnai tongo. Hwnkhe tini hwnkhe ko mama songbo thangbai sinai, hwnkhe tini khe angbo thangsinai hinwi tongmani, naigrana bahai thangna to hinwi tongo, thangnani nango aboni bagwi. Hwnkhe mairok chabaigena tabuk apatoto bini moisu simi thangnai. Hwnkhe ama thangnai, baba thangnai, airport jora bono ri phainai. Hwnkhe tarpore hwnkhe iko oborok thangnai. Hwnkhe ang borok bai baksa da thangjakno, haiya khe ang buphuru thangjak naigena. Tini to thangnai to hin tongo, hwnkhe abono mairok khe chalaiya kho, chwng nini moisu thangma nailaigena na, tarpore mai chalainai. Hera mama, bo basa drop si. Nini moisu thangbai khe chwng mai chalainai na. Nokhor laisinai tabuk khe borok ko bag rok nagrana tabuk. Ma bongo tamse hile ko. Obo oro milik wngkhe si sakha bai cholik mano. Nokhor se maya kho bo khai. Wngkha nini dadu romna phu yakari di. Oro aswk na phu saka o nahala. O bising manwi tongo. Manwi tongo, manwi. Thambai sinai borok. Borok phainai teisa. Hambai khe borok. Bini moisu no rwkthari ulta se, bini dadu no se rwkthari kabui tong sio bo. Thangkha mwnaino tunui phailaikha chwng ordek jora ni thangsio, hwnkhe ama bai babu hwnkhe airport jora thangnai. Hwnkhe noiko khoroksa khoroksa borok komikha hwnkhe nok nila rwngwi thango. Hwnkhe haiphano babu to tongkho, babu saimaya kho ang to, babu mas kaisa ni da phaikha, haiya khe 15 din rok da phaikha, 1 mas ni no phaikha na ani uansukma mote hwnkhe, tamni hwnkhe taklai bosor kwtal ni, 2024 ni bo ekbar phano suti phaiya kho. Obo bosor puila ni suti phaikha. Hwnkhe mas kaisa ni phaikha na haima tongo. Swngwi naijakya kho ta, bwskang se phaio hwnkhe ba. Hwnkhe bai song koito thangnai saimaya, hwnkhe uansukmani ang bo mwnai song bai baksa thangnai hinwi nai, ordek jora le kok se charwi manliya, totli hai wng tongkha. Ordek jora le thangwi manano hinwi uansukmani, hwnkhe haiphano borok thang paikha hwnkhe yang nok khali wngnai, mama teibo kapnai ang thangkha hwnkhe, hwnkhe thasing bo video khlai manliya aswk, tamo bagwi hwnkhe cherai kapsukha hwnkhe ba borok bai thangnai hinwi. A trolley ni saka o achuknai hino mama, hwnkhe ba jagani manwi rok nosto wngano hinwi babu khe achuk rwliya twlang thangkha. Hwnkhe ulo khe borok bai se thangnai, thangnai, thangnai hinwi kapsukha hwnkhe ba. Hwnkhe ba abono ta tabuk borok bai baksa thangnai hin tongmani thangwi manliya, borok bo tongkho hwnkhe ba, hwnkhe borok thangbai yakwi se tabuk mwnaino tunwi yakwi ama song nogo phaikhe se bai song thangkhe se bai song bai baksa phano thangjak sinai, haiya khe bai songni ulo phano thangjak sinai. Obono naigena hin tongo bai song tam bai thang, borok jodi auto bai thangkha hwnkhe ang borok bai thangnai hin tongo ta. Hwnkhe borok bike rok bai naphai naphaikha hwnkhe kumui ang saichung rok se ma thangano. Hwnkhe naigrana abono ani bo ready khlaijak manwi joto thangnani hinwi nai. Ang to manwi to tubuya aswk, hwnkhe haiphano je tongmani je talangna muchungmani o borok ta nokni ba dapaijak. Hwnkhe tei srapsa tongkhai mai chalainai chwng. Tabuk hwnkhe kisa nok khali khali wngnai ta, hwnkhe ang bo thang painai, baisong bo thang painai, cherai thang paikha hwnkhe teibo room khali wngwi thangsinai. Hwnkhe tabuk hwnkhe mama phone nai tong. Nwng thusinai tabuk, sati kaisa se narwkni mai at kere. Nobar bai uri tongo. Thangsi de. Yang khe thakuso mai lamwi tongo tini satung. Miya horo le watwi wana naima hai wngkha na. Tini khe satung pai rwkha, khe ba mai lam tongkha. Nobar sip sip satung phai phano aram si. Ama song sokpai laiya khu tabuk phano, tabuk se ang khe mairok chai paio, yang takhum rokno cha rwbaikha, wak rokno bo cha rwbaikha. Hwnkhe yang mama bo iko ani logi logi wngwi tongo, bini ma khai thuisi tongo. Bo khai hai sati kwtal twinai, bini dadu sati pairwmani kwtal twinai thwngwi tongo. Amsai iko sitsi khaksa baire re hai wngwi thangkha. Mo tini bina pani o se sogwi glak kha na? Nini sati bai se thanai kya? Mwkhang. O sitra mani. Bini ma khe thui tongo, bo khe hai thus thuya hai logi logi wng tongo. Hwnkhe ama song phaikha hwnkhe se chwng diporni tai philasa mai chalaiya kunui thanglai sinai chwng bo na mama. Tini khe nini nana bai nini dadu siming sinai na nogo. Nini ma to bo thangkha nungkhe nini nana kotor noro. Nini nana nini dadu simi tini. Borok kablai tonglai thu do na? Nwng tong di ta hwnkhe nini nana song bai. Ha? Ni papa song thang pai thu ta bina pani o ni mama song. Nwng nini dadu song bai tong di ta oro kwtwi kwbangma chawi ni moisu bo thangkha. Ni moisu bo kwrwi khe nwng kwtwi kwbangma chai tong di oro nini dadu bai do. Thanai nwng bo? Bor thanai nwng? O, ang le Agartala thangnai. Ta thandi. Thangnai ang. Thaya. Hingke nwng ta thani tong di. Do? Ni papan sadi, ang thangliya bina pani o ang dadu song bai tongnai hinui do. Nwng thangya tongmaya na bina pani o? Ma thanai na sipur puru khaiye. Sitra mani. Naidade, naidade. Bini dance naidi. Sitra male. Phade yango, ini batun yango. Ready wnglaijak tabuk hwnkhe thangsinai, ang bo thangsinai hwnkhe mama songbo thangsinai, hwnkhe kumui phai sokaijak borokno naphainani bagwi, hwnkhe ang kani ang ma thangsinai. Hwnkhe sarik wngwi tongkha mose, sal kisa hamtai wngwi tongkha, watwi kisa khorwi khorwi phai thangkha hwnkhe ba abono. Tabuk diporni mai chai jono khopja mai chalainai thanglaisinai hinui ready wngwi tongo. Omo se o kamchwlwi chumui namani se tamsa chini yak twk tight wngkha saisi maliya. Mai bo chai yajakha hwnkhe bo teibo tight wngkha. Iko tabuk nobadi phai sokpaikha, kumui tunui rwphaikha aswk jora yang Mandaini gari phaikha hwnkhe se ang Mandaini gari mankha hinkhe kai thangsinai hinui tongkha. Gari oro kaisa tongo do bathakjak auto, obo se o auto tesa thangya, oro driver se kwrwi iko bathakjak. Hinkhe ba naisingwi tongkha lama harpek wngma naidi wngko tamhinai hadulwi hinui twi rwlaimani bagwi belai harpek wng thangkha. Mandai gari naising tongo tabuk. Gari manwi rwkha tabuk khe Mandaini gari phaimani, o gari baino phaikha se nobadi o gari bathakjak tongmani se choliya hwnkhe ba je mano obono kaima phaikha yango sarik bo wngwi tongo hwnkhe taisa watwi bo wanani nai tongo aboni bagwi je manmani omo baino thangsinai hinwi phaikha. Luxon-ni phai sopaijak tabuk hwnkhe magic o kajak passenger kwrwi ekdom pura khali ko. Ang saichung se hai hinwi bwskango achugwi nakha hwnkhe ani bag rok hwnkhe ba eko bag oro kaisa oro kaisa bag aboni bagwi ang oro bwskango no achukha ayang o hwnkhe kesep lainai bag rok twinani bejal wngnai hinwi. Aro nobadi jora, aro nobadi jora kumui kwlangwi thangpai se tabuk khe baisongno naharnani thangkha, hwnkhe Nobar ni simi ang auto kaima phaikha ta. Hingke ta khai magic kai thanai. Obse gari start simi rwini haino tonwi rwjak bwla ekdom gari kwlwi mang se tong sio haino dur dur sarinai. Hingke thangwi sogwi malai lai se norok bai. Gari passenger pungya kho, hai phano choli kha Agartala ni gari tabuk, yang watwi bo warani nai tongo, hwnkhe ba yang ang driver no choli mani mar wngwi tongo. Omsike bathak bathagwi borok naisingo, hwnkhe sini khe thangnani lerwi tongya diba, hwnkhe sarik bo wng tongo, watwi wana nai tongkha, hwnkhe ba himdi himchiri himchiri lama o manani hinwi manje, ra cholina naiya wngwi tongo bo, choli sukha hwnkhe kun mote choliwi tabuk khe thangwi tongo. Watwi wanai khe wanai khe hinwi tongmang tongmang ADC tomni o bathagwi tongjago kha hwnkhe ba taisa tabuk khe watwi se wai rwjago kha iko khoroi khoroi sijak sukya se camera o hwnkhe watwi wai tongkha tw joli sukha ang o driver no sida ayang watwi bangkha hwnkhe sida bejal wngnai kha ang aboni bagwi iko naidi watwi wajak tabuk khai. Room o le sok paikha, room o sokpai rwphaimani se current se thangwi rwkha tabuk khai. Bag rok kuno bwkhlaiya kho, table rok moila hui rwkha. Hwnkhe fridge sakani moila no hui tongwi mani se current thangwi ri rwkha. Current buphuru jen phailang no, kun phano light bo kwrwi, mobile torch mang se thonwi ma tong sio ang tabuk. Phainai sokpai kun mote, nok pharwi mankha, hwnkhe fridge rok poriskar khainai, o bwskangni o table rok no kisa poriskar khai mandorop wngkha, aswk no tobo pharwi simi phano paikha hui maya kho room. Current thangri se ani phone bo jaga tonwi rijak kha, nai se manliya ang. Kopromwi se ma naituk sio. Mama ekdom kabwi tongkha phano naitugwi, aboni bagwi ang bono sayawi kharwi ma phaio sob somoi no. Hwnkhe nokni borok bai bo hinjago ta nukjak di hinwi. Kapnai si hinwi, haini bagwi khogwi phaimani ang video rok bo swnamwi manliya. Hwnkhe kota current thangwi rwkha ba. Hai khe ma tong rwkha. Phai rwkha iko current, hwnkhe tabuk hwnkhe ang room poriskar khai paigrana, tabuk bajiwi tongo thik 6ta, hwnkhe room poriskar khai paimani pore, bazar o to thangna da nangno sai se maya kho, hwnkhe bazar emni mwkhwtwng kun phano kwrwi nogo, hwnkhe bazar o to thangna nangnai naigrana. Tamo paijakno o filter ukuluk yango nasikjakni ba ayang nasikjak ba ukuluk sitra bagwi ekdom mwchangya wngwi tongjakha ang. Jolima kwrwi lebu rok sogwi thangkha, lebu thainwi sogwi thangkha, thainwi khibi ma rwkha. Hinkhe thaisa kaham hinkhe ba narwgwi rikha. Hinkhe tabuk rest, room rok poriskar khaiya khwnwi rest khainai bazar o thangna da nangno nangya. Abo se swkang ma uansukgra wano tabuk bazar o thangnai thangya. Nogo to kunu to kwrwi, emni nokni bo kunu phano tubujakya hinkhe ba. Hinkhe naigra abono.